Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi nelihin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Thari Jit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Karlitang jaja inghi aphan apran karmudet alam ke aphuthak pen raikom saikhi atum pen Rajen Hanse aphan kenep kangnang pon. Howraghat LA constituency apharman Khel Maharan 2023 apharman angdung kiti mesen pen pachun pon. Karbi Anglong BJP atum pen kachingri, kehai lapen kachingthur amei Rongkhang constituency along semi mesen pen pachun pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Along Jirikindeng Police Station keparlo pon Men Rongpi lapen ajirpo atum pen kedamtang nithom aphrang rong nihang an damsi jaja inghi athengpi chonam dam pen thengpi chorot pen semi thengpi ta vanlo. Bonsitame labangso thengpi kerot lapen thengpi kevan arni abangke thengpi ahemphu mate jaja inghi abang kavedet ajoksi tangka semi thengpi anam semi tekang longledetlo. Lapen kedamtang Matijong niphai 13 arni abangke Men Rongpi abang semi thengpi ahemphu aphan phone call si thengpi anam nangchingthum moi pusi jaja inghi aphan pachinilo. Jaja inghi abang semi thengpi anam abang tangka chingthum damji aphan damsi chetong damlo. Kachetong ahut semi Rajen Hanse semi chetongdunsi hor semi jun rapetlo. Hor junbom ahut kopi koson pen lone chebohongdunlo. Lapen ke Rajen Hanse abang pen semi jaja inghi aphan un-an areng hu pasilsi habit an vardam choklo. Lapen ke puthot arni adap porphai Matijong niphai 14 arni kangsam apor malom ke Rajen Hanse abang semi puthot jaja inghi aphan kevar adim along an chihumri damsi Jirikindeng a-hospital along ansi kechelangji aphan cheponlo. Bonsitame areng hu kepaso abang ahir kangtang rak ajoksi karlitang jaja inghi abangke apran dam nangjuilo. পানী না। ইয়াতে পেলাই ৰাখি পেলাই গুচি গৈছে সি। সি মাৰি পেলাই ইয়াতে পেলাইছিলে। জখম হৈ পেলাই। অ, মানুহজনতো মৰা নাই। তাৰপৰা ডেড বডি ইয়াত অনাৰ কাৰণটো কি? পেলাই থৈ দিব, মাৰি পেলাই ইয়াত পেলাই থৈ দিব বিচাৰিছে। তাকেতো ছাৰ, মই ক'ব পৰা নাই। লুকুৱাই থ'ব বিচাৰিছিল। কি জানো? সি লুকুৱাই থৈছিল আৰু তই পিছত লৈ গৈছ, হয় নাই? অ, ময়ে গম পাই এইখিনি আকৌ লৈ গৈছো ইয়াৰ পৰা। নাই, ছাৰ, গম নাপাওঁ। অ। কোনে কৈছে আপোনাক? Matijong niphai 15 arni abangke raikom saikhi atum pen labangso birta longsi tongsekot pen adim aklong an pale damsi kelang chari lapen kehumri asai dengponlo. Lapen karlitang jaja inghi aphan apran karmudet alam kelong kacherapdun Rajen Hanse aphan semi raikom saikhi atum pen nep ingnang pon longsi karju peter tok asai semi dengpon longlo. Tame Men Rongpi abangke kekatjui ajoksi raikom saikhi atum pen semi alangliphan ke non mar ke nep ingnang pon longlelang. জংঘলত কিয় ৰাখিলে মেৰেং? সি লুকুৱাই ৰাখিছিলে। সিয়ে মাৰিলে চাগৈ বস্তুটো। অ, আচ্ছা, দেখা যাব, এইটো বস্তুটো এনেকুৱা হৈছে, সিও চাগে নি পেলাই মাৰিলে নেকি অলপ? হ'ব পাৰে। হ'ব পাৰে নেকি? এনেকুৱা হ'ব পাৰে। আচ্ছা, কি মাৰা কাৰণটো কি হ'ব? মাৰা কাৰণটো এনেকাই আৰু, আমি খাইছো, ইয়াতে মদ খালো। নাই, নাই, এনেকে Karlitang jaja inghi aphan apran karmudet atum aphan ke sodak pen akangsai pivek nangji pusi karlitang jaja inghi ahem asor atum pen choningri pedopon. Mukoilum pen Nilgilson Tokbi, Karbi Longri Abirta. Mor baran ye thengpi vanlo de. Men Rongpi abang he. Thengpi vanlo. Amar along aprek si phone nangkorilo. Amar netum ta bang ave, thengpi nangtha ta neli bang ta hari damjui. Ta nang thi sabora bang ta bang along so jap do. Amatsi bang phone, bang along phone nangkorilo. Phone kedengdun atum si nangthanlo. Thengpi bang pondetlo. Tina dable, poisa nangpajing thumoi tang ho. Ma monit punu vanglo te than noi pu lo ha dei. Labangso nangkehang e, Men Rongpi ma komatlo nangkehang e? Men Rongpi lo. Men Rongpi. Men Rongpi si nanghanglo, thengpi pon ta men lo. Labangso thengpi nanglitum tong kachijor ma mante? Netum si kachijor lo, ama anam bang nangpipe det lang pajar lo. Anam nangchingthum ma pusi phone nangke-call lo bo? Oh, anam nangpipe lang po, poisa nangpajingthum ma pusi phone nang-call lo, ma lasi neli bang thanlo. O thengpi bang pini pon-etlo tang ho. Itum bang ave phe ma, bang along phone nang-call e, apoisa pen adam nangpajingthum ma, thengpi bang pondetlo. Tang ho ma, thum amoi pusi neli thanlo ma lasi Budhbar adap phrang vanglo. Ma lasi ne bang e, hor ok chulo junlo pulo he, ga ju bang e ba thilotlo. Nanglitum aphan komatlo birta nangpi e, la? Birta nangpi mane dak pensi phone nangkorilo. Dak Jirikindeng rong so si. Chevai-etlo nangchingthum ma pu ma nang phone nangkori? Sopiklo bang chok mang der ma, sopiklo. Ahut avepinlo pu anlo. Ante nanglitum kopilo pupo la kapathilot atum aphan nanglitum kopilo keklem ke? Keklem abang ke neli ta ke sorlo pulo ne la hem bang hem the atum bang koson ne nangpudunji anlo. Neli ke ning ehun un-e pu an langding ke. Alanglitum aphan nepvek nangji pu ma? Nepvek nangji, nepvek nangji, thana bengvek nangji, luledet nangji pu neli ke. Nepin an nangji thina apot, nepin ateng pa thina hadak thana arlo. Nelimi, nelitum rong asar Serakor Tilo, lapen ke ahokpet alangli Budhbar aningve jongsi thithe pute, piningve Hukurbar aningve abangke rong arat pen meeting dorapetji lapen secretary president chebak-i pu aningve lo. Sitame alangli bang tumi bang kechok atheng pen thilotlo. Lasi neli ke Rongnihang agaonbura lo. Lasi neli ke sorkari gaonbura kali, sitame GB lo. Lasi neli asap ke ara registration number anta neli chelong. Ante nanglitum chinidun ma bangso kethilot abangphu pen hala kapathilot atum aphrang pen ta kopine aning kacheso do, lason nanglitum chinidun ma? Labangso latum non chepathilot pu abang nelitum ta chinidunde pen aphrang pen ta latum aning kacheso tang pu ta neli ke chinidunde. Labang ke ahokpet lo dei. La nanglibong koson pensi apran dam-ikjuilo? Koson nangli la, neli kedo Kheroni mati. Lasi khobor longsi vang-ik. Oh, komantu lo ante la kethi ya? Budhbar aningve, jira nang ni kaklo, Budhbar ani bon. Budhbar ani lo. Nga Bristibar ani ke kethilo bo. Kethi tang hom yok lo ke. Ante nanglitum la nanglibong chevoi lo pu koson pensi chinilo? Chini ta rong so khobor rong than lo. Kapathi amonit nangli chini ma? Hanse pu, Hanse. Amen koson lo laso Hanse amen eh? Amen li le pa chini la. Amen pa chini la. Rajen Hanse. Rajen Hanse. Ingnuvet ma Arleng ong lo kapathi ba? Men Rongpi. Men Rongpi. Banghini lo bo pute. Men Rongpi pen Rajen Hanse. Kedamtang Matijong niphai 14 arni, Phuloni MAC constituency keparlopon, Borsing Ronghang Mini Stadium pathu aklam along, Howraghat LA constituency apharman, Khel Maharan 2023 apharman pamanpon. Kedamtang Matijong niphai 12 arni pensi labangso kepathu kechepate ajai mek pangchengponlo. Lapen ke kedamtang Matijong niphai 14 arni abangke angdung kiti chepate ajai mek padoponlo. Labangso kepathu chepatepon along pen semi arta ningkan 19 pen aber lapen arta ningkan 19 pen athak atum an semi football, athletics, kabaddi, kho kho, volleyball lapen ason son kaprek kaprek semi kepathu chepate ajai mek semi padoponlo. Howraghat LA constituency keparlopon MAC constituency throksi atum angbong pensi Borsing Ronghang Mini Stadium pathu aklam along semi ason ason chepate ajai mek padoponlo. Lapen labangso chepatepon along kehaidun abangphu bangphi atum pen semi gold medals lapen certificate lapen ke department ahin pen ason ason keron kepajirpon semi padopon. Angdung kiti arni Socheng Denta FC lapen Phuloni FC atum angbong pensi football pathu ke chepateponlo. Lapen ke Phuloni FC atum kethek muchot ajoksi goal ni thaponsi Socheng Denta FC atum aphan paremponsi angdung kiti semi Phuloni FC atum chephaipondetlo. Labangso angdung kiti pathupon along ali aman pen rat asai klembangpi Sangpi Sabina Teronpi, VDC a chairman Dhoni Ronghang, Phuloni BJP Mondol amaiphu Noren Killing, LAMPS a chairman lapen ongdung manpeng ithidun ta chetongdunsi labangso angdung kiti mesen pen pachunpon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. আমাৰ খেল মহাৰণ প্ৰথমত আমাৰ MAC পৰ্যায়ত হৈছে, ইয়াত আমাৰ ফুলনি MAC পৰ্যায়ত খেল আৰম্ভ হৈ তাৰ পাছত পৰ্যায়ক্ৰমে LAC level, LAC level এতিয়া হাওৰাঘাট LAC level আমাৰ ইয়াত 12 তাৰিখৰ পৰা হৈছে। 12 তাৰিখৰ পৰা আজি অন্তিম, আজি শেষৰ দিন। আৰু ইয়াত হাওৰাঘাট LACৰ আণ্ডাৰত যিমান MAC constituency আছে, সেই কনষ্টিটুৱেঞ্চিয়ে পাৰ্টিচিপেট কৰিছে। ধৰক হাওৰাঘাট, ফুলনি, চচেং ডেণ্টা, মহামায়া, তেনেধৰণৰ যিমান হাওৰাঘাট LACৰ আণ্ডাৰত। আৰু এই কম্পিটিশ্যনত যিসকল MAC লেভেলত চেম্পিয়ন হৈ আহিছে, সেই সমষ্টি আহি ইয়াত পাৰ্টিচিপেট কৰিছে। আৰু ইণ্ডিভিজুৱেল হিচাপত এথলেটিক্স যিসকল first, second, third পাইছে, তেখেতসকলে হাওৰাঘাট LAC হৈ ইয়াত কম্পিটিশ্যনত অংশগ্ৰহণ কৰিছে। এতিয়া যিসকল এথলেট বা যিসকল টীমে হাওৰাঘাট LACত চেম্পিয়ন আছে, তেখেতসকলে পৰৱৰ্তী পৰ্যায়ত জিলা পৰ্যায়ত তেখেতসকলে যাব। তাত জিলা পৰ্যায়ত কাৰ্বি আংলং তিনিটা LACয়ে গোট খাব, হাওৰাঘাট, বোকাজান আৰু ডিফু। তাৰ মাজত প্ৰতিযোগিতা আৰম্ভ হ'ব। এই ডিষ্ট্ৰিক্ট লেভেলত তিনিটা LACয়ে যেতিয়া কম্পিটিশ্যন হ'ব, সেই LACত যিসকল, সেই কম্পিটিশ্যনত যিসকল টীমে চেম্পিয়ন হ'ব, তেখেতসকল অল আছাম ষ্টেট লেভেলত যাব। Thank you. Khel Mohoron Borsing Ronghang arong kepathu, satta LAC, kepathu angdeng kitulo kepajut arni lo. Lasi penang an atum kekhela lapen kehai ta dolo, kerem ta dolo, kerem atum aphan sitame ning oi nangne, kehai atum abang sita haivek nangpo. Lasi pini kepathu abang ke Socheng Dhenta pen Phuloni, Socheng Dhenta Ekta Gor lapen Phuloni along, Phuloni atum kethom. Lasi pini kadokave aphan sitame neli ladak organizer atum lapen department atum aphan an sitame neli ahin pen choro pajirlo. Lapen ladak khela kadokave LAC, throksi LAC sitame lapen department atum an sitame an kekhela pen mane mesen pen kepachun, mesen pen pini neli nangkelangdun pen sita ning arong lo. Lapen kadokave do-an atum sitame ning arong pen pachun apot neli ahin pen ansose la angsong kedam atum sita padam ma. Ako la ansose ako aning pakarong thunang neli ahin pen abang ke ahirjume pidunlo pu ansi neli lamthe ripchek. Karbi Anglong BJP atum pen semi Phrekjam constituency angkang along pen semi Karbi Anglong BJP atum pen kachingrum kehai lapen kachingthur ameipi paman ponbom ason thangthaksi kedamtang Matijong niphai 14 arni Nijang Karbi Anglong lakha pho Rongkhang MAC constituency keparlo pon angkang apharman semi Rongkroi pathu aklam along Karbi Anglong BJP atum pen kachingrum kehai lapen ke kachingthur amei paman pon. Labangso rat ameipi chengche aphrang Rongkhang MAC Longbison Bey pen chepatirpi pon along semi longni adim JJM scheme pen CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen ingpu pon. Rongkhang BJP Mondol Committee atum pen chepatirpi pon along Rongkhang VDC Chairman Khoyasing Bey pensi chari ponlo. Labangso amei along aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Rupsing Teron, MLA Bidya Sing Engleng, MLA Dorsing Ronghang lapen ke EM MAC pen chenglok manpeng kethe atum ta chetongdun. Rongkhang MAC constituency parlo pon angkang along pen APHLC lapen Congress pangrumpet pen don 300 sose atum methang methang aparty pen che-osi BJP along chepokdun thusi BJP aphan jakong horang pidun thulo. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. LC. Laso kami Unity, Victory and Prosperity. Laso arat ameipi along. Laso arat ameipi along APHLC lapen Congress atum kenana abang pro Team Karbi Anglong mate Bharatiya Janata Party aparty along Narendra Modi aphan ani kachetoi pen ajok nang join dun-iklo. Lapen itum ta de Arak Ingti party ponsi don 300 aporial arni si alangli abangke APHLC pen lapen Congress dan Mondol Congress dunmai phi pen chenglok dan Mondol Congress atum dan pen PCC mane Primary Congress Committee pen chenglok pen atum pen join dunlo. Lasi alangtum ta ning aklong pen ponlo. Lason thakthak si along tina constituency pen nangtum theklonglo je rat atum nelitum along nang join dunbomlo thakthak. Pu election jutdet pen non ta phut philitin lang nang join dun. Laso nang join dun nangthek abang ke Karbi Anglong isi jongsi ning isipet pen chingrum pulote itum jat asai angdeng ta itum chingvek vek. Lasi amei tame kebi abang ke lake kachingri lapen kehai lapen sai angdeng keklem ponji laso amei si. Lasi pini tame dak Rongkhang constituency Longbison Bey akehai chepatirpi ponsi dak Jal Jeevan Mission a crore sose estimate nangpi ponlo. Lapen ya kaprek kaprek asai dopik lang dak keklem ponji athak. Lasi ningkan isi angbong penang isi ba ningkan phli angbong dak la Rongkhang constituency isi kaprek jai nangtum theklong pon. Sir, la All Assam Anganwadi worker atum la kachesong bom aputhak pilo pi? Lake All Assam ke lake Chief Minister mane arjulong. Sir, question isi hala paper along ta klangbom ba, social media along ta klangbom hala, rally abang ke bibom, amat hala, TET atum abang. TET atum abang. Ya, ningkan isi, isi. Abang ke finance department clear lo, lasi cherso aphrang la kumang bong puri do, laso ateng aron ateng pen tum pen salary abang ke longlo. Alangtum abang ke non long pu pena pena tik longte latum nanglepo finance pen clear clear lo. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pon-iklo. Domi thakmi kardom.